ШайтӀа иза ша джин ду, амма шайтӀа хӀунда олу аьлча, цуьнах керстаналла шена тӀейоьхнарг. Аьлча шайтӀан бохург иза дог диллинарг бохург ду. Дог диллинарг Делан къинхетамах. Аьлча шех къинхетам Делан цкъа а хьаьрчар боцуш. Ша дехаш ду и иблис, эхарт де тӀекхаччалц, аьлча эхарт де тӀекхаччалц дуьххьалера шок тоххалц Исрафил малико, Ӏалайхиссалам, дехаш ду иза. Амма Делан къинхетамах дог диллина ду иза. Аьлча бусалба хир долуш дац и, ялсамане гӀур долуш дац и. Жоьжахати чу гӀур долуш ду иза. Цундела шайтӀан бохург Делан оьгӀазло шена тӀейоьхна, Делан неӀалт шена хилла, Дала лаьллинарг, Делан къинхетамах дог диллинарг бохург ду иза. Иштта вайна ма-хаъара, кху дуьнен тӀехь дуьххьара Ибну Касир кхечу шен Ал-Бидая ван Нихая долу жайни чохь а ма-дийццара, тафсирашкахь кхечара а ма-дийццара, иза джин ду, Дала кхоьллина цӀарах хьалаболуш болу сув буй, цӀе йогучу хенахь, масала, дечигах цӀе йогучу хенахь, цуьнах цхьа сув хьалабо-кх, цхьа шаша болий сув хьалабо-кх, иза цӀарах уггар цӀена цӀе ю боху. ЦӀерах уггар цӀена цӀе. Цуьнах кхоьллина ду боху и джин. Иза уьш ша дуьнен тӀехь хилла, уьш дехаш хилла дуьнен тӀехь, амма уьш чӀогӀа Ӏеса хилла. ТӀаккха Дала уьш шадерриге хӀаллакдайтина, маликаш дахкийтина, Ӏалайхимуссалам. Амма хьехчох цхьаъ дисна и жима кӀорни. Царе дӀаяхьа, царна юкъахь и кхиъна. Иза ду и джинна. Юха иза чӀогӀа Далла муьтӀахь долуша, Дала иза паччахь хӀоттийна кху латтана тӀехь, стигала тӀехь, амма цунна даг чу куралла йиъна, ша иштта и дарж делла ду, хӀунда аьлча шена ша массарел волий долу дела аьлла. Ткъа Далла хьайна даг чохь хӀун ду ма хаьа, цундела а меттахь Дала адам кхоьллина, Адам, Ӏалайхиссалам, тӀаккха вайна и дийцар хууш ду, тӀаккха сужуд де аьлча, цо сужуд ца дира, аьлча лараманца сужуд дара иза, салам далар маьӀнехь. Маьрша вогӀийла аьлча санна, масала. Амма и дуьхьал делира, амма и дуьхьал даьлла, АллахӀан омар дуьхьал даьлла ма дайци, цундела Дала цигахь неӀалт аьлла ду цунна. Аьлча маликашна юкъахь Жабраилан уллехь, Ӏалайхиссалам, кхиъна ду иза. Амма Ӏеса хилар бахьана долуш Дала лаьллина ду иза. Шаьш а уьш а, иблис тӀагӀут ду, уггар доккха тӀагӀут. ТӀагӀуташ уьш дуккха а ду, Дала вайна тӀедиллина ду тӀагӀутах дӀакъастар. Ткъа уггар доккха тӀагӀут иза иблис ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара: «الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت، فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا». Ийман диллинарш цара къахьоьгу АллахӀан некъахь. Ткъа керстаналла динчара къахьоьгу тӀагӀутийн некъахь, аьлча иблисийн некъахь. ХӀунда? Иблисо хьоьхуш дерг хӀун ду? Ширкалла ду, керстаналла ду, мунапикъалла ду, зиндикъалла ду. Цундела боху Дала: «فقاتلوا أولياء الشيطان». Цундела аша хӀаллакбойла я бойийла шайтӀан гергарнаш. ШайтӀан гергара верг мила ву аьлча, хӀора мушрик ву, хӀора керст ву, хӀора мунафикъ ву, хӀора муртад ву, хӀора зиндикъ ву. Уьш шайтӀан гергара бу. Уьш хӀаллакбойла аша, боху Дала. ХӀунда аьлча: «إن كيد الشيطان كان ضعيفا», аьлча шайтӀан хӀилла гӀийла ду шуна. Цо гойту шайтӀанна цхьаллиг цхьа ницкъ ца хилар, иза гӀийла хилар. Иза чӀогӀа хуьлу, нагахь санна хьо шена тӀаьхьавазахь. Цо уггар чӀогӀа хьуна далуш дерг хӀун ду аьлча, и дер ду хьуна шок лакхар, хьуна даг чу хӀума тасар, хаздалийтар, и хьарам хӀума, къаьсттина ширк, бидӀат, ламаз ца дар, хьо кӀаддолуьйтуш, хьуна наб йогӀуьйтуш, иштта кхидӀа а. Кхечанхьа ма-дийццара Ибн Касира, и бахьана долуша Адам, Ӏалайхиссалам, ахь ша лаьлли, шена цхьа хӀума ца ло ахь аьлча, Дала аьлла, ша пурба ло хьуна, цу Адаманна, Ӏалайхиссалам, цуьнан доьзална цӀийчухула лела аьлла. ТӀаккха Адама аьлла, Ӏалайхиссалам, ша хьекъал долуш хиларх терра, шена тӀаккха хуьлу ахь, хӀай шен Дела аьлла. ХӀунда аьлча Адам кхетта, Ӏалайхиссалам, и иблис, и шайтӀа, цӀийчухула лела цуьнан аьтто хилча, цо вон хӀума хьоьхур дуй адаманна. ТӀаккха вон хӀума хьоьхуш хилча, цуьнгара гӀалаташ девр дуй. ТӀаккха даьлла долу гӀалат дӀадерзо ма дезий. Цундела шена хӀун ло ахьа аьлла Адам, Ӏалайхиссалам. ГӀалаташ дер дуй и кхетта. ГӀалаташ девр дуй и кхетта. ХӀунда аьлча лаамаш бу чохь. Дан ца дезарг до, ала ца дезарг олу. ОьгӀаз воьдий, я кхетам галболий, тӀаккха Дала аьлла, ша хьуна тобан неӀ хьайоьллу эхарт де тӀекхаччалц. Цо хӀун гойту? Хьоьгара цхьаъ делира-кх, эцу иблисо хьан цӀийчухула лела а лелла, хьуна хьарам хӀума хаздина. Хьо галваьккхи-кх цо, ахь тоба дой, ша хьуна гечдийр ду. Ахь дина долу къа, эцо хьуна хаза а дина, ша хьуна гечдийр ду аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала цу кепара вайх и къинхетам бина. Иштта боху Ӏеламнаха: «أن الشيطان أصل الجن كما أن آدم أصل الإنس». Жин, шайтӀа иза шен бух цуьнан жин ду, вай адамийн, вай бух Адам хиларх тера, Ӏалайхиссалам. Аьлча вай хьанах схьадевлла ду? Вай Адам пайхамарах, Ӏалайхиссалам, схьадевлла ду. Вай шадерриге а кӀай, Ӏаьржа цӀе, муьлхха къам, муьлхха мотт буьйцуш хьо валахь а, муьлхха адам, и тӀаьхье хьенан ю? Адамин ю, Ӏалайхиссалам. Вай массеран да мила ву? Адам ву, Ӏалайхиссалам. Эцу кепара иблиси тӀаьхье, аьлча иблиси дай иша жин ду. Ша шайтӀанаш уьш ша, жинаш шайн юьхь-сипат ирча долуш ду уьш. Дала ма-дийццара вайна. Амма адам иза гуттар а хаза кхоьллина хӀума ю. Дала ма-аллара: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Ша адам кхоьллина ду гуттара а лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хазачу суьртах. Аьлча адам санна хаза а, хьекъале а долуш хӀума Дала кхоьллина яц. Коьртаниг цо шен хазал, шен хьекъал ша лардичхьана. الشيطان قبيح الصور، وهذا مستقر في الأذهان، وقد شبهه الله ثمار شجرة الزقوم التي تنبت في أصل الجحيم برؤوس الشياطين. ШайтӀа иза ирча суьртехь ду, цундела Дала боху, и жоьжахати чохь болу стом барий цу керстанаха буун болуш болу. Иза буьйцучу хенахь хьуна сурт, куц, кеп хӀоттае хьо кхетийта боху Дала. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين. Баккъала цу керстанаха буун болу стом, иза закъум бу боху Дала. Ша кхуьуш бу и стом жоьжахатан юккъахь, цкъа и ша стом, كأنه رؤوس الشياطين, шайтӀан коьртеш санна ду шуна уьш боху Дала. Вуьшта шайтӀан корта хьуна гина аьлча ца гина, амма хьуна чудиллина ду и шайтӀа ирча хӀума хилар. И боху Ӏеламчу наха. Цундела Дала и шайтӀа ирча хиларх терра, хьуна ирча ду аьлла, хьуна хеташ долу дела иштта да ду, и жоьжахати чохь болу стом буьйцучу хенахь, хьуна шайтӀан коьртан масал далийна Дала боху тафсирехь. ХӀунда аьлча и шайтӀа ирча долу дела. Иштта цундела мегаш дац, масала, малх хьалабала болабелли, я малх цхьа чубузуш буй, чубуза болабелла. Эцу шина хенахь ламаз дан мегаш дац. Нийса малх хьала ма къедна а, малх чубуза болалучу хенахь а хьалабаьлла баллалц, чубуза баллалц. ХӀунда? Эцу хенахь и шайтӀа дӀахӀуттуш ду, цигахь керстанаха цунна сужуд деш ду. Цундела цаьрца декъашхо хьо ца хилийтархьама. ШайтӀан шен баккъала шиъ маӀа ю боху Ӏеламчу наха. Иштта ша шайтӀан даар иза даьӀахка ю, бежний кхо ду. Аьлча юуш йолу хӀума ярий вай? Масала, бежин. Церан кхо ду цара, церан яам и ю, иштта даьӀахка ю. Цундела чӀогӀа дика хир ду, масала, хьо яам юуш валахьа, даьӀахкаш юй, уьш ша цхьа бен-башхо йоцуш кхечу нехашна чу ма кхисса, хӀунда аьлча цӀа далахьа бусалба жинаш далахь дарий, уьш ша бусалба нехан вежарий ду. Хьайн вежаршийн яам цхьа боьхаче чу ца кхоссархьама. И цхьаъ ду, шолгӀаниг цара хьу тоха там бу, уьш оьгӀаздаха там бу. Хьо цуьнах кхера ца веза, цундела бисмиллахӀ аьлла даьӀахкаш ярий, котам хуьлийла иза, я бежин, уьстагӀ хуьлийла иза. И даьӀахкаш цхьана тӀоьрмиг чу а ехкина, иштта дӀакхуьссур ю ахь. Вукхаьрца эца еш, хӀунда аьлча эцу жинний яам йолу дела иза. Иштта Ӏеламчу наха кхечанхьа ма-аллара, бисмиллахӀ аьлла хьо охьахиъча, бусалба жиннаша хьоьца охьахой яам йо. Эцу кеппара кхечанхьа Ӏеламнаха ма-аллара, бусалба жиннаша ахь Къуръан доьшучу хенахь хьоьга ла а догӀу, хӀунда аьлча хьо санна бусалба ду уьш. Хьуна санна Къуръан деза царна, хьуна санна ладогӀуш хаза хета царна. Цундела кхоца а я даьӀахкаца а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀано ян магийна дац. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تستنجوا بالروث ولا بالعظام، فإنه زاد إخوانكم من الجن». Аша цӀано ма йойла я кхоца а, я даьӀахкаца а, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча иза яа хӀума йолун дела, юа хӀума йолун дела, жинаш, шу вежарий аьлла. ХӀун меттахь хьадисехь «إخوانكم» боху Дала, шу вежарий аьлла. Аьлча бусалба жинаш, уьш бусалба нехан вежарий ду. Кху хьадисан тӀе а тевжина. ХӀара хьадис ша Сахьихь Тирмизи ду. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху кхечанхьа: «إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه، وإذا شرب فليشرب بيمينه، فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله». Аша шаьш юучу хенахь, молчу хенахь шайн аьтту куьйга йоуьйла аша боху. Амма шайтӀано, керста жин ду иза. ШайтӀано аьрру куьйга яа а юу шуна, аьрру куьйга мала а молу шуна. Цундела керста наха а царах тарлуш, аьрру куьйга яа а юу цара, аьрру куьйга мала а молу цара. Амма бусалба стага аьтту куьйга яа а еза, аьтту куьйга мала а еза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь волчу хенахь цхьаъ а аьрру куьйга юуш хилла иза. Ткъа элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту куьйга яа аьлла, амма вукхо кураллина: «لا أستطيع», аьлла цо. Ца яало шега аьлла, куралла еш. «لا استطعت», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цкъа а ма яалойла хьо. И меттахь куьг а лехха цуьнан. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьху вайн Сахьихь Муслим хьадисан чохь: «إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه، قال الشيطان: لا مبيت لكم ولا عشاء. وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله، قال الشيطان: أدركتم المبيت، وإذا لم يذكر الله عند طعامه، قال: أدركتم المبيت والعشاء». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, масала, хьо хьайн цӀа воьдуш вуй хьо? Хьайн цӀа воьдучу хенахь хьуна тӀехь тасаделла дохуш шайтӀанаш ду. Амма ахь хьайн неӀ хьайоьллучу хенахь: «Бисмиллах, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», олий ахь, хьоьца дохуш хила долу шайтӀанаш дара, уьш арахь дуьсуш ду. Цара олу боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Тахана вай хӀокху хӀусаме чохь я Ӏар дац шуна, я яам яц шуна. Вай хӀинца чу дахкалур дац», аьлла. ХӀунда аьлча «Бисмиллах» аьлла, АллахӀан цӀарца аьлла, салам делла хьо чоьхьа вела, и шайтӀанаш арахь диси. Бусалба жинаш чудогӀур ду хьо волчу. Цара хьоьца яам юур ю, цара хьуна цхьа а зе дийр дац. Уьш хьан вежарий ду, хӀокху хьадисехь ма-аллара, кхечу хьалха долу. Амма керста жинаш дарий хьуна зе деш долу. Цара олу: «Вай тахана кхузахь я дахар дац, я яа, мала дац, дӀадоьлху вай». Уьш дӀадоьлху. Амма ахь «Бисмиллах» ца олуш, салам ца луш, хьайн ма-варра дӀа чу вийхи хьо, я хьайн гӀовгӀа а еш. ТӀаккха и жинаш хьоьца чу догӀур ду, цара шоьца яа а юур ю, мала а мер ю, шун юкъа питана туьйсур ду, иштта кхидӀа а.